Daamid ja härrad, poissrukud, teie kõrvdesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 491. Tik-tak, tik-tak. Viis sotti varsti täis. Mm-hmm. Me oleme ju ära otsustanud, mis me teeme selle saate puhul ja kõik on oodatud. Tuleb nagu 400, ainult et 500. Muide, siia tulles ma avastasin, et liftide juures on smartposti pakki automaat. Ja ma avastasin ka, et kui et siin oleks hea tellida vaata, sest siin ma olen, siin ma käin kõige lähemalt läbi smartposti. Aga jõumist. Mis vahe sellel automaadil, mis meil siin on ja nendel teistel automaatidel on? See on siin. Ei, aga see on kahte tüüpi, et seda, mis siin on, nimetatakse valgeks automaadiks. Aga see on vist see, et sul on mingi kindel kood. Teised on valged kapid. Mingi... Ühele mingi koodiga huinakar. Sellel või? Ei, no kõigil on, kõigil on see mingi... Ei, sul on aha, nagu... Enda isiklik kood on siis äkki või? Ukse peal? Jah. Võibolla, ma ei tea. Ma olen ühte näinud enne sellist kuskil. Ma olen ka kuskil näinud ja ma ei mäleta, kus see on. Iga tahes. Võite teie ka kommenteerida, et kus te olete näinud eksklusiivsete kooditega valgeid itella kappe. Ja mis neil vahet on? Ja mis neil vahet on? Küll aga ei ole sellised kommentaari eelmiste saadet all. Seal on hoopis teissugused kommentaarid nagu näiteks YouTube'is. Byte Gaming. Kui originaali raskust tase valida, siis on uues Mafia 1 ka võidusõidu missioon keeruline. Sain ikka tund või poolteist seda raiuda. Vanas Mafia 1 statikana ei saanudki seda tehtud reeglit järgi, kasutasin lõpuks lihtsalt lõike kohta, kust sai glitchida raja lõppu. Oho, lahe. Mafia 2 oli ka hea, lugu oli väga tuus, aga kolm ei kõlba kuskile. See äride vallutamise gameplay loop on mega igav, Godfather 2 tegi sama asja, aga seal ei olnud see vähemalt nii väsitav kui Mafia 3. Null ideed, mis asi see äride vallutamise gameplay loop üldse on. Kas on midagi taolist nagu San Andreases huudide valutamine? Oi, see oli nii valus pask lõppkokkuvõttes. Siis ma tegin alguses, tegin kõik need valutusin kõik alad ära ja siis tuli see lugu, mis suunas su linnast välja. Metsa said, jah. Ja siis tuled tagasi vaad, kõik on ära jälle võetud. Aga mida õpetavad sellised videomängud meile elust? Mitte midagi. Ära raiska aega. Jäta omseks leiba, mitte tööd. Mm-hmm. Ühesõnaga, ma ei mäleta Mafia 3 kohta üldse väga mitte midagi selle gameplay osas. Häride vallutamine. See on see, mis see videos, kus see mingi molotovi visati kuskile sisse või? Igas mafias viskad kuskile molotovi sisse minu mõelest. Ka endale sisse. Esimeses ei saa visata, sest see on kuiv seadus. No siis paned bensiini ja alkoholi asemel. Vot siis. Discordis Good Morning Texas ütles, et Allani Star Warsi eriefektide hääled olid liiga kahtlaselt spot on. Kas ma teen uuesti? nüüd leitud igas meie sotsiaalmeedia platvormis. Sa pead uusi efekte tegema. Lisaks siis sellele. Ära palun nii nõvedaks muutu nagu seal. Aga Star Warsi teemani seda efekti? Politsei akadeemis oli. Ei viitsi. Ma ei viitsi seda mikrofoni pärast ära puhastada iga kord. Sa puhastad nüüd üldse? Jaa. Okei. Andri Pilk oli täpselt siuke, et ta ütleb seda. Jaa, tegelikult ei. Mis sa teinud oled sellega? Lakkunud. Väga kahtel paus. Ja siis nüüd mõtled, et fuck ilma asjata. Mis ma lakun sellest puhtest mikrofonist. Just. Tonisium kirjutas, et peaks Järvanile teatama, et Tallinnas on liiga palju tramme, jäävad juba üksteisele ette. Just. Täna salvestamise päeval kuulutati uued bussiliini korraldused välja. Muspärdavad seal jälle. Muide, vähe sellest, et sa ei saa ühistranspordiga normaalselt sõita, eks? Siis siia jalutades kontorist, nagu jalakeija ei saa ka kuskil enam kindida, et nagu lihtsalt ole kodus, siis ma ei tea nagu mis. Kõik läheb according to plan. See oleks nii lahe, kui sa tahad mööda kesklinna jalakeija olla ja siis tuleb mupo ja ütled,
küsib, kus pilet on või ei ole seda trahvi. See on Järvani unistus. Ma arvan küll. Märgunenegu. Ma vaatasin teda, tema mingisugust videot sellest, kuidas ta seal Kristiine keskuse ristmikul oli ja siis umbes, et noh, kui inimesed siit ei olgu minna, siis saad 100 meetrit sinna poole minna, mis siis oli põhimõtteliselt suunas selle vea tukti poole, et seal saab ühe valgusfooriga üle. Sitta sul saab saa, ühe valgusfooriga üle. Ühelt poolt sa saad suht kiiresti üle, teiselt poolt sa ootad kuredi 10 minutit seda rohelist tuld. Ja see on alati nii palju inimesi, et sa saad oma jalgratta kellelgi sisse sõita ja siis lisaks sealt heli teha see poolt tulles, sul on ka kogu see tee nii kehv, eks siis seal on mingi puu, mingid juurikad kõik asjad väljas, eks siis seal on puud ka maha võtta. Mm-hmm. Et üldse selle valgusfoorini jõuda, siis on sul vaja takistusrada läbida ja siis lootuses, et sa üldse eluselt sinna jõuad kunagi või vähemalt tervelt siis, et või ilmselt kukud rattaga esihambad endal sisse. Võt siis, need olid kommentaarid sel nädalal, jätke neid ka tänase saate alla igale poole, kusjuures Spotify saab ka kommentaari jätta, ma vastasin. Saab. Ja, oota, ma otsin ühe selle. Kas te jätsid, et Instagramis saab storiesid ka kommenteerida? Jaa. Türa. Sa ei teanud. Kuidas sa ei teadnud? Ma sain nädalavahetusel teada. Kas keegi kommenteeri mu story siitä? Sellepärast ma ei teadnud. Kas sa tahad, ma hakkan kommenteerima? Oi, Jesus Kristus. Ai, oota, see oli teisi pidi, sa saad ise. Vahet ole, ma ei saa mitte midagi täna aru. Ja, sa oled ju kommenteerinud minu mõttes. Olen küll, jah, aga ma pidasin täiesti teist asja silmas. Okei, okay, veel hullem. Karu on aasta aega tagasi näitab, mis ta on siin, podcasters, et episood 431 oli normaalne nagu alati. Normaalne. Mm-hmm. Nice. Nii siis, jätke kommentaare igale poole, Facebook, Discord, YouTube, Twitter, Instagram ja podcast@level1.ee. Ning sel korral küsimus, milline on kõige kohutavam liiklusõnnetus, millest see teie olete sattunud? Võt siis. Mm-hmm. Sellised lood. Aga räägime videomängudest. Ning Allan on mänginud ühte värsket teost. Star Wars, jah. Näiteks ka see. Ei, jah, tegelikult ma olen mänginud sellist mängu nagu... Mis ta siis on? Famicom Detective Club... Tegelikult, korrekse olla siis Emio, Creeps, The Smiling Man, koolun Famicom Detective Club. Nii pidi lausa, ja. No okei. Okay. Aga see on siis seeri kolmas mäng, meeldan. Jah, vähemalt Switchi peal kindlasti, ma ei tea, võib-olla vanasti kuski mujal või veel. Aga tegemist on siis, jah, siukse mõrva müsteeriumi lahendamismänguga, kus siis on... Nii-öelda sari mõrvar, kes oma ofritele jätab siis paperkoti naaratuse näoga, jätab pähe ja siis sa oled üks nii-öelda keskkooli või siuke keskkooli just lõpetanud poiss, kellega see siis nii-öelda, kes on nagu praktikant siis selles, siis on nüüd aita öelda. Detektiivi agentuuris. Detektiivi agentuuris, jah. Ja siis hakkab seda nii-öelda iseseisvalt või nii-öelda, jah, peamiselt iseseisvalt lahendama. Ja siis ongi see põhinüüans on seal see, et ka varasemalt enne neid mõrvasid on 18 aastat tagasi toimunud samasugused mõrvad ja siis hakkab sealt igasugu huvitavaid asju lahti kooruma. Et mis ta siis on? Ta ongi siis visuaal... No visuaalromaan on see otsene tõlge. Just. Kui me teeme seda nii-öelda toorelt. Toorelt, jah. Et noh, selles suhtes, et mängitavuselt väga midagi ei ole. Sa lihtsalt kasutad seda kõrval olevat menüüd, mis siis annab valikuid, et kas sa tahad vahepeal mõelda, tahad sa enda seda märkmeid vaadata või siis tahad küsimusi esitada. Ja siis noh, peamiselt ega seal midagi ei liigu ka, lihtsalt kuvatakse sulle erinevaid pilte. Aga ei, väga, väga lahe on, et hästi siuke põnevalt on see lugu üles ehitatud ja hetkel nagu jääb mulje, et just ma juba teaks, kes see mõrvar on, aga kuna ma olen alles ühe kolmandiku mängu peal, siis ma arvan,
ma arvan, et see ilmselt ei ole see. No, nagu alati selliste mängude puhul või üleüldse selliste sarjade asjade puhul, et sa arvad, et sa tead, aga siis on plot twist. Ja siis tuleb veel üks plot twist ja tuleb välja, et sa arvasid tegelikult alguses õigesti. Just. Ja siis lõpuks tuleb välja, et kõik on uni või siis sa ise oled. Jah, see kõige klassikalisem lõpp. Aga jah, hästi lahe mäng on ja kindlasti kellele siuksed visuaalromaanid meeldivad, siis soovitan mängida seda. Ta vist oli 50 eurot e-shopis. Midagi sinna kanti. Ja. Ma ise proovisin selle demoversiooni, et sealt saab ka selle meki suhu nii öelda. Saad kinnitada või ümber lükata need kahtlused, et kas see sobib sulle või mitte. Ja senimaani, mingi tunnike mängisin, senimaani tundus nagu väga lahe, et selline, selline rahulik, rahulik tiksumine, hästi ilus näeb välja. Et selles mõttes on ta tore. Ja selline, kuidas mõtlen... ta on hea flow ka mäng, mõtleks. Täitsa nõus sellega, jah. Eks tükke 50 taal on siin, jah. Et eks ta siuk ole. Ja nii palju kui ma juba eeltööd tegin, siis peaks kuskil 12 kuni 15 tundi see mäng olema ka, et, et see on, piisavalt palju nagu sisu ilmselt on pakutud. Et, see on positiivne ainult. Aga jah, hästi põnev on just see, et veits on nagu vahepeal creepy ka, seda pärast, et see just see, nii-öelda, see Smiling Mani müüt või see linnalegend, mida... mille põhjal siis see nüüd mõrvar tegutseb, et siis see on niisugune nagu õvastav vahepeal. Ma võtan siin How Long to Beatist eelmised osad kokku on umbes nii palju kui ja. Smiling Man, et päris, ja, korralik. Ja siis tekib küsimus, et miks see kolmas osa odavam on 10 eurot? Sellepärast, et kollektsiooni ei ostetud nii palju. Ma ei tea, äkki nüüd läheb käiku, ma ei tea. Mina ütleks küll, et see tegemist on nagu äärmiselt nagu kuidagi nagu varjusurma jäänud seeriaga või et sellest ei ole nagu väga palju räägitud, Andri juba aigutab seal. Tähelepanuta pigem. Tähelepanuta. Sest varjusurmas ei saa olla, kui ta on tagasi toodud niimoodi. Aga ma arvan, et ega see müüginumbrit ilmselt väga head ei ole sellel. Ma arvan, et ta on selline piisavalt rahuldav Nintendo jaoks. Ongi selline backburneri mäng, et hea välja lasta siis, kui sul ei ole midagi muud välja lasta. Aga mina ütleks, et see on väga tugev mäng see aasta ja Nintendo välja tundud. Võib julgelt osta küll. Selged pildid. Sõnaga saab soovitada isegi, jah? Jah. Aga Star Wars, ma proovisin ka ära selle. Star Wars Outlaws, kuidas sellega lood? Mina olen väga rahul. Selles suhtes, et nagu seilmises saates ütlesid ka, siis selle mängu puhul nagu pigem üldse ei ole tunda, et Ubisofti mäng on. No välja arvatud see, et igal inimesel on mingid oma ette vead ja asjad, aga üldkonseptsiooni mõttes ei ole nagu aru saada, et tegemist Ubisofti mänguga oleks. Ma ei tea, senimaani ma olen vist mingi 3-4-5 tundi mänginud ja jah, mängul on vigu selles suhtes, et kõige suuremaks veaks ma võib-olla siis peaks praegult seda, et see speedbikega sõitmine on täiesti kohutav. Mina ei tea, ma ütleks, et on rahuldav, on kindlasti hullemaid asju, siin Discordis läks ka arutamiseks, Reija ütles, et see on nagu selline võrreldav Gotham Knightsiga, mis ma ei tea, minu arust see ei pea vett. See on nagu kaks erinevat olendit. Üks oli nagu selline laiskloom ja siis Star Warsis on ikka siuke kergelt kappav hobune. Võib-olla natuke lombakas, aga ikkagi kappab seal, mitte ei ole mingi no speed. Et aga kõik muu on, ma ei tea, noh, gunplay vajas selles mõttes harjumist, et seal see nii-öelda, kui sa sihiku välja võtad, et siis ta vähemalt puldiga mängides ta ei pane nagu, ei võta seda ise maha, vaid sa pead nagu uuesti seda vasakut triggerit siis võtama, et ta selle maha ka võtaks. Seda mulle ei tea nagu sihikuga kogu aeg, et kui sa nagu... Tõmbad sihiku välja. Ja tõmbad sihiku välja, siis ta jääbki sellesse vaatesse. See... Jah. Mulle ei tule üldse ette, et see oleks nii. No ma mõtlesin ka, et see nagu ei tohiks äkki nii olla, või ma ei tea. Ma ei ole nüüd tükka aega mänginud ka, aga ma ei mäleta küll, et mul oleks sellist probleem, et ma peaks nagu mitte double tappima seda.
Ja sa pead, mina pidin double tapima. What the fuck? What the fuck? Ma kas me teeme asja teistmoodi lihtsalt äkki? Äkki on menüüst midagi valesti läinud? Äkki ei ole, äkki on. Ma ei tea. Sest seal on hästi palju valikuid küll, et äkki sa oled läinud kuskil pihta lihtsalt, et sa pead manuaalselt tegema seda. Tükka aega otsisin seda, et see häkkimismehaanika, mis seal on, see on nagu totaalne rämps. Häkkimine siis konkreetselt. Jah, häkkimine. Slice. Jah. Slice-imine. Jah, see on jama on see. Mm. Mõlemad minimängud on suhteliselt sellised meh. Mm-hmm. See luku muukimine on ka suke Mm-hmm. Kõik on. Kõik on. Ei, mul on väga rahul. Ei, tegelikult on tore, aga jah, see, mis osad inimesed välja on toonud, et vastased on käitud kummaliselt, siis ma ei tea, mul nagu üsna okei on kõik. Veel? Veel. Et ei ole olnud seda, et umbes oled tüübi külje peale siis sindi märgata või mis iganes, et kõik on nagu sõike väga naturaalselt toimunud. Mm. Aga lugu ise tundub ka päris hea. See Kai Vess on nagu jõhkret lahe tegelane tegelt. On küll hea. Ja see tema loomaka ja see on ka päris lahe. Mm, niks. Jep. Ja, see on täitsa tore. On selline, kas ma ütlen, päris huvitav lisandus sinna mängu. Mm. Kuigi nagu kogu selle Star Wars asja juures on huvitav see, et see stealth on ikkagi selline pigem pool kõva ja... Mulle kus juures korra nagu jäi mulle, et just kui nagu Splinter Celli hiilimismehaanika oleks, aga siis sain aru, et ei, see on lihtsalt kõnnimööd kastide tagant ja that's about it. Mm-hmm. Et seal ei ole nagu isegi seda, noh, et liimiks seda tegeles sinna kõrdi kasti külge, lihtsalt see istub seal nagu. Mm-hmm. See on selline väga vana kooli lähenemine. Jah. Mm-hmm. Kuigi mis on huvitav, just ma tassin näud, et nagu see on tegelikult Divisioni loojat oma, et nagu neil peaks olema natuke rohkem Mm-hmm. kogemus sellega. Yes. Või üldse, et kui ei ole, siis miks te teete hiilimismängu? Jah. Noh, mingitest momentidest ma saan aru, miks see hiilimine sinna sisse on topitud, aga no ega ta siuke väga, väga tugev külg selle mängul ei ole. Aga selles suhtes, et üleüldiselt nagu hinnates Star Warsi mängi, siis ma ikkagi nagu julgeks öelda, et ta viimase aja mängudest on ikkagi nagu No ikkagi pigem on ta nagu hea või isegi väga hea, et noh, need Jedi Survivor ja Fallen Order, et need on nagu paremad, mm-hmm. kuigi nad on jälle mingi Jedi onamine, mm-hmm. aga jah, nad teevad hästi seda vähemalt. Teevad hea keskpärase mängu, just. Väga hea keskpärane mäng. Ja noh, see Outlaws nagu ma ei ütleks, et ta nagu nii palju alla jääks. Mm. On palju hullemaid asju olnud. Kindlasti, absoluutselt. Andri, mida sina oled mänginud? Mina see Mafia ühest tiim tekib peal tööle. No nii, mis sa tegid? Hästi. See, mida Tarmo kirjutas Discordi. Ja nii ongi. Jah. Ja, mis mina tegelikult ma tegin kõik see protsessi läbi, aga ma ei läinud desktop moodi. Eks siis desktop moodist ta töötab. Mm. It, there is always something. Ja, mis tegelikult võiks selle ju kirjas olla, et käivitan testab moodis, ma enam raha tagasi ka ei saa. Mm-hmm. Üritsid seda nii kaua käima saada. Ei, tegelikult ma ei üritanud. Ma lihtsalt võtsin täna enne salvestust Steam Decki kaasa kodust ja siis panin tööle ja mõtlesin, et kas ma nüüd saan tööle või ei saa. Mm-hmm. Sain, aitäh. See oli see, mis ta on nüüd see kuredi... mis murdis kaamli selja, see ütles. Teate küll, no. Straw that broke the camel's back. Aha, ei tea. Et oli vaja tööle panna saada. Okei, aga kaamlil on ju kaks küüru. Jah, aga keskel on niimoodi. Aga see ongi see näli, või? Jah. Oi, aga kuidas oli siis Steam Decki peal? Ei, väike on. Sul või? Steam Decki peale on väike. Kui ma panen nagu enda oma Steam Decki peale, siis Steam Deck on väike. Vesinaga tegelikult ei. Ma tahtsin teada, kas ma saan ta korraks käima ja see sõmmas, et ma ju tegelikult otsingi ta üldse sellepärast, et Steam Decki pealt mängida. Nüüd ma tean, et mul on see võimalus isesi, kas ma seda teen. Aga mul vist tegelikult ultravaidi peal meeldis seda rohkem mängida, sest et siis sa said nagu aru, kui ilus välja näeb.
Steam Decki peal lähevad need asjad natuke kaotsi, eriti minu mudelil, mis ei ole see OLED mudel. Aga treede õhtul otsutasime sõpradega mängida Flatout Ultimate Carnage Carnage Party Mode'i. Siitaks lõbus oli. Palju seal neid erinevaid asja on? Me võtsime kõige raskema, seal minu meelest oli kas 12 või 13. Aga ma ei tea, kas ta võtab kõiki või ta teeb mingi valiku. Igal juhul me võtsime nagu selle kõige keerulisema, kõige raskema. Ja seal see, me olime neljakesti, üks inimene oli seda väga palju mänginud ja teine oli lihtsalt andekas. Ja siis oli mina ja Ahto, kes võistasime selle ees kump ei jää viimaseks. Aga seal nagu lahe oli, siis ma mäletan, et ma kunagi olen proovinud seda party mode ja siis ma ei saa mitte milleski sellest aru, et kuidas see laipselt peaks lendama ja mis nurga all ja kuidas mingid bowlingud teed ja mingid siuksid asju. Aga tegelikult tuleb välja, et see on ikkagi mingid taktikad ja mingid trikid ja siis kui sul oli see Royal Flush mänguloot, kus sa pead võtta need kaarte korjama. Okei. See on nagu põhimõtteliselt Ago kaotas selle mängu selle pärast, et tema kaardi valikusse ei tulnud ässa ja võitja kaardi valikusse tuli ässa ja siis ma sain aru, et vau, et need tüübid mängivad täiesti teisel leveli. Mul oli hea, et kaardile pihta saan, vahet ei ole mis kaardile. Oi, blää. Aga see oli igasugused see mingi lutsu viskamised ja mingid siuksed teemad, et oli nagu lõbus. Päris korralik valik, mäletan, ma olen esimesel mänginud seda palju. Sest seal sai niisama üksinde proovida nii, seal oli noolemäng see bowling ja mingi kaks asja veel ja that's about it proovin nüüd meenutada, kaardimäng oli korvpall oli, kõrgusüppe oli, mingi Ameerika jalgpalli teema oli ja veel igast asju jah aga lõbus selles mõttes, et ma vist sain selle Ultimate Carnage nii kui nii mingit soodukaga ja tegelikult tuleb välja, et on päris lahe peomäng uita, kes on seal nimes kirjas party mode party mode kes oleks seda võinud arvata see on jääb saladuseks tõesti aga tuus on, sõmas, et kui kellegil on vaja siukest couch versus co-op mängu, kus see tegelikult nagu meil vedas, et me aitasime teine teist, ma arvan, et mõngisuguste seltskonnaga seda mängides lüüaks pärast pullid pähe kinni ja siis tuleb kiirabi kutsuda ja mupo ja abipolitseinikud ja kõik asjad. See on klassikaline. Vot siis. Mina olen mänginud sellest asja nagu lisaks siis eelmainitud Emmy ole ja Star Warsile Disney Epic Mickey Rebrushed, mille demo jõudis absoluutselt igale platformile ja mis on siis remasterdatud versioon 2000 Jeesus, mis aastal ta ilmus Epic Mickey vii peale 2010 novembris tuleb välja põhimõtteliselt Mickey Hiir satub kuskile võlu maailma ja tal on võlupintsel, mis suudab siis värvides elemente levelisse juurde tekitada või siis nagu lahustid kasutades neid ära võtta. No, teoreetiliselt on see tunduvalt grandioossem kirjeldus, kui reaalsus on lihtsalt see, et sul on konkreetsed elementid, mida sa saad kustutada või tagasi tuua. Ja sul on nagu mingid punktiirid või sa näed, see on läbipaistav element on seal olemas, sul on lihtsalt vaja värvi sinna peale panna, ala selline. Aga sellised, selline tore platformimine, puslatamine, üle pika aja on selline demo, mis lõpeb mingi poole actioni pealt ära, et tavaliselt sul on ikka mingi chapter 2 ja siis öeldakse, thank you for playing on ja siis ma olin kuskil keset levelit hüppe pealt ja siis ütles, okei, done, rohkem ei saa, ostab full mäng, et selline naljakas. Aga näeb ilus välja. Kumb demo puhul parem on? Kas see, et siin agitakse või see, et... Mina ütleks, et ikkagi anna mulle paar chapterit ja siis, et seal, et kui on hea mäng, siis ta jääb, siis sa jääd nagu enamat tahtma nii või naa, et isegi kas ta on sul niimoodi ilusti ära lõpetatud või mitte.
Aga võibolla seal oli mingi spoiler lihtsalt või see... Mida sa selles spoiler mäng, mängu muutav kogemus? Ma ei ütleks, ma ei usu, ma väga kahtlen selles. Mm. See on ikkagi võrdlemisi lastekas selles suhtes, et nad jutustavad konstantselt ja õpetavad ja suunavad sind, et see ei ole nagu väga, väga selline... Kas see aja peale ei võinud olla? Spoileri teema. Keegi ei ütle küll mulle, et oleks aja peale. Ma muidugi ei ole teist korda läinud proovima. Huvi pärast tee proovi, kui viitsid. Jah, ma ei tea, kas ma viitsin. See ei ole nagu, see on selline rohkem nagu one and done teema. Ma ei ütleks, et ta nüüd väga selline, ei ole selline mäng, mida sa korduvalt läbi mängid. Ehk. Et on ka sellised mäng olemas, see ei ole see mäng. Võt siis. Aga suurem osa ajast on mul läinud sellise mängu alla nagu Astrobot, millest ma ei saa veel rääkida, sellepärast, et me laseme podcasti, laseme välja hommikul embargo on õhtu poole või lõuna poole. See oli see asi. Ma oleksin tõelda, et selles on probleem. Siis ma oleks saanud aru, mida sa tahad, et ma teeks. Ma olen praegu nagu mingi täielik lühis. Miks ma midagi lõikama pean ja mida ma lõikama pean ja mis asja kuhu ma seda lõikama pean? Okay. Ühe sõnaga, muljed ilmuvad, embargo päeval saavad minu muljeid kuulda kõik inimesed, kes meile raha maksavad, ehk siis erilised inimesed ja ma arvan, et siis päevi hiljem launchi päeval läheb siis igale poole laivi. Tähendab YouTube laivi ilmselgelt ja siis kus iganes te leiate, sealt leiate. Vot, aga enne veel kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/join opiski. Ei olnud ka see. Sul ei midagi seda ei puudu praegu. Midagi ei puudu. Alustame uuesti lihtsalt. Ma arvan, et see on kõige lihtsam. Oota, nii siit. Sellised olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutas saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu boonus podcastile, viimases episoodis rääkisime häkkimisest ja kasutada meie lõustage emojisid videote kommentaarides ja livestreamide ajal näiteks, see on ka kõik võimalik ning seda võimalust on kasutanud mitmed toredad inimesed, kelle ma kohe ette loen. Nii, Grand Level, Juhei, Let's Go, nendeks toredateks ja ilusateks inimesteks on Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Reio, Medved42, Heiki, Rein, Liina, Stretadin, Rallih007, Lassi, Smells Like Racing, Palmer, Jorubiljon ja Snapster. Aga siis on veel mõned inimesed, kes on veel erilisemad ja ilusamad ja targemad ja kõik muud asjad. Nendeks on Andres, Jutluste X, Karuonu, Jumal69 Lamao ja Tonisium. Aitäh teile kõigile! Aitäh teile! YouTubest leiate Hitmani video jätkuvalt, minge vaadake see üle, varsti teeme Star Wars Outlaws ka kindlasti. Level1.ee sealt leiate minu mõtte Star Wars Outlawsi kohta ja Roberti mõtted Borderlandsi filmi ja Deadpool and Wolverine filmi kohta. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad. 6. septembril Astrobot PlayStation 5 peale ning Ace Attorney Investigations Collection PC, Switch, PlayStation 4 ja Xbox One. 9. septembril Warhammer 40 000 Space Marine 2 PC, PlayStation 5, Xbox Series X ja S. 10. septembril Yars Rising PC, Switch, PlayStationid, Xboxid ja siia märgitud ka Atari VCS. Towerborn Early Access PC peal Persona 3 Reload episood Aegis The Answer DLC PC, PlayStationid, Xboxid, see kõik 10. septembril ning 12. septembril Test Drive Unlimited Solar Crown PC, Switch, PlayStation 5, Xbox Series XS, Jackbox Naughty Pack PC, Hollowbody PC, Lollipop Chainsaw Repop PC, Switch, PlayStation 5, Xbox Series XS ja Wild Bastards PC, PlayStation 5, Xbox Series X ja S, 12. september kõik need. Huu boe! Lollipop pakub küll huvi.
Pakuks, kui ei oleks mänginud. Mis siis see Jackbox Naughty Back on? Nagu Jackbox, aga Naughty. No, 18 plus see. Võib olla. Ma kontrollime üle. Kas Lollipop on siit mängu? Ta on siuke... Cult Classic. Cult Classic pigem, jah. Et on... Kas see ütles Cult või Cult? Cult. Cult Classic. Mõtlesin, kas ma kuulsin õigesti. Ei, Cult ütles kindlasti. Cult Classic. Okay. Siis minu õige. Ma mõtlesin, et Cult Classic. See oli... Okei. No, ma siis... kujutasin ette, et ma hakkan asju ette kujutama, mis ma õnneks ei kujuta. No, mõnes mõttes sa kujutasid ette. Ei, no sina... Sest, ei, ei, sest sa kujutasid, et sa hakkad ette asju kujutama. Siis see on ette kujutama. Oh, issand, ära tee. Nii, Jackbox Naughty Pack. Bring the heat with a threesome of fun in Jackbox Naughty Pack. Find out who's the best liar in faking it all night long. Illustrate spicy prompts in Dirty Truffle and answer questions like how does this avocado get aroused in Let Me Finish. Ehk siis kolm mängu, mis on spetsiifiliselt tehtud nootiks. Okei. Okay. Mhm. See. Nad ikka jaksavad. Mm-hmm. Ma ei mäleta, ma kaotsin ammu juba selle järi ära. Aga uudised. Uudistest saame rääkida seda, et kui Astrobot hakkab siin nüüd müüma tõenäoliselt, siis ma usun, et see saab olema tunduvalt edukam kui mõned nädalad tagasi ilmunud Concord, mis väidetavalt on müünud hästi vähe. Ühe analüütika sõnul võiks see jääda sinna 25 000 eksemplari juurde. Sellest mängus kehvemini müüja sa pead ikka päris palju vaeva. 10 000 Steamis, 15 000 PlayStation 5 peal. Suht nukker. Palju see mängu eelarv umbes oli? Ma ei tea. 7 aastat arendustegevust ütleme. 8 aastat. 8 aastat Concord. Ütleme 100 miljonit. Mis see sõna nüüd on, mida ma otsin? No. Budget. Täpselt see oligi ja seda ma just mõtsingi, vaatame, kas meil on siin. Keegi nagu väga, väga ei ütle neid numbreid. No, igal juhul ütleme niimoodi, et sul ühe mängija kohta investeeriti 100 000. 10 000. Nii. Vahet ole null, on null. Null. Budget oli miljon. Mitu miljonit. Internetis visatakse suvalisi numbreid ka nagu näiteks 100 miljonit ja 200 miljonit, aga nendel ei ole mingit allikat sinimaani olnud. Aga jah, suhteliselt piinlik. Ma saan aru, et kuhu see raha on läinud, mis nad on sinna budgetisse pannud, mida seal tõenäoliselt ikka on, sest see näeb väga kena välja. Ja töötab väga hästi, aga lihtsalt igav on. Sellest jääb väheks tihti, jah. Mm. Hästi palju ka juba spekuleeritakse, et Concord üsna pea läheb free to playks või siis äärmisel juhul PlayStation Plusi ja sellega seoses tänavu ilmus veel üks PlayStation 5 peal multiplayer mäng, mis ka põrus päris korralikult sellepärast, et mitte keegi nagu väga ei mänginud ja ei rääkinud sellest, milleks oli Foam Stars. Ma vaatasin selle trailerit enne tänast saate salvestust ja ma nägin seda esimest korda. Ma kuulsin sellest mängust esimest korda. Ma olen kuulnud, aga ma juba unustasin, et see asi üldse eksisteeris. Sama. Ja ma olen mänginud seda natukene. Hästi tüütu nägi välja. Mine, nagu see stiil kind of lahe, aga nagu see stiil on ainuke, mis neil on ka. Ma ei mäleta, mille seal veebruaris ilmus ja oktoobris on läheb see mäng free to playks. Ja siis, kui sa oled seda mänginud enne või ostnud või ma ei tea, mida teinud, sellega saad mingi special packiga seal vistes. Mingit digitaalset nänni. That's about it. Ei jäta. Miks ei taha? Ei viitsi. Rääkides PlayStation 5-est, siis kui just seda PlayStation ei tee kohe enne neljapäeva, siis väidetavalt tahetakse üsna pea lähinädalatel välja kuulutada PlayStation 5 Pro. Oota, kas Sony üldse on nagu päriselt mingit ametliku põhjus ka PS5 Pro osas? Ei, nemad ei ole midagi rääkinud selle kohta. Aga see on, need kõik on lekked olnud mingit, siin parasemalt on vist mingit väidetavaid tehnilise andmeid ka tulnud. Praegu tuli lihtsalt
kinnitus selle väljakuulutamise osas. Ja joonistatud pilt. Ja joonistatud pilt, sellepärast, et ta ei saa nagu otseselt jagada neid fotosid, mis tal oli. Ja siis see PS5 Pro design on nagu tavaline. Ma ei saa, kas ta on ühe või mitte, aga nagu need faceplateid, seal on mingi kolm triipu peal ühe asemel, mis praegu nagu see tavaline on. See on nagu vaid idas, et ei vaata. Põmst, jah. Kolm triipu on, et siis on ikka legit stuff. Aga ma ei tea... Valgetes aluspükses on kolm triipu, siis on legit. Jaa, siis on kõige mehisem meeselt see. Minu mees see nagu, kui nüüd teine generatsioon ka tuleb mingite pro-mudelitega, siis see nagu tapab igasuguse selle nagu konsoolide mõtte varsti ära. Jah. No. Kas sul on ju alati on ju tulnud ju pro-mudel? Ei ole. Neljal tuli pro-mudel? See oligi alati sinna ja, aga neljast. Sul, aga sul on ju kolme. Sul on slimid tulnud enne. Ja, sul on slimid, jah. Et no. See on teine asi, aga see, et sa ja, nagu... Kas see on nagu väga ja, suur vahe? Sul mängutööstus on ikkagi nii palju muutunud ja kui sa vaatad, kui kiire see nagu nõudmine nagu paremat tehnoloogia, parema riistvara järgi on, siis minu mõelest on see igati aru saadav. Mina ütleks, et see slim mudelid välja laskmine on suurem selline cash grab kui pro mudeli, kui sa ostad pro mudeli, siis sa midagi nagu saad selle eest, slim on lihtsalt, et hei, see näeb teissugune välja, võibolla mahub rohkem su sahtlisse. Või siis kunagi sellest ajas, kui sul, ma ei tea, PlayStation 2 see laser läks läbi, siis sa ostsidki omale selle uue slimi mudeli lihtsalt, sest et laseri vahetumine oli liiga kallis. No PS2 puhul see slim oli ekstra kole ka. Minu roosa on väga ilus. Ei, no see roosa ja aga ma ütlen, et üleüldine konsept oli nagu... Roosa on väga ilus. Jah, ma sain aru. Roosa on väga ilus. Roosa Fett oli ka ilus. Roosa Fett PS2, minu mõelest oli. Ei tea, et oleks. PS2 Fett Pink. Pink Fett. Noh, see tundub nagu olevat roosa. See ei ole päris. See, ma ei tea. See on siuke, ja see on mingi väga kuradi shiny. Ai, see mitte, ta ei olnud päris roosa, ta oli see... See. No, see on mingi muu asi juba. See on pärnmutter või mis ta on? Lilla. Pink, J-Pink. J-Pink, võtta hell. No jah, see ei ole päris see. Nagu see roosa on ikka tuusom. Barbie roosa. Barbie roosa, no jah, no, roosam roosa. Kenni roosa. Jah. Võt siis, kui see osutub tõeks, siis saame selle eest edasi rääkida, aga praegu on lihtsalt... Aga põhimõtteliselt siis ennustatakse, et septembri, enne septembri... Esimeses pooles. Ja. Septembri esimeses pooles, teoreetiliselt. Ja konsool ise on oodata novembris. No näiteks... Käis läbi. Võibolla. Ja kus juures ma suhtlesin ühe tuttavaga, kes töötab selle ettevõtte jaoks, tema ütles... tema ei tea mitte midagi, aga ta Eesti raadios kuulis, et varsti hõigatakse välja. See oli päris väljakas. See on päris uut. See on alati tuus. Et tuleb välja, et kõik ülejäänud on rohkem informeeritud kui töötajad ise. Mul on küsimus, et kui see välja tuleb, kas Sten soetab endale PS5 Pro? Ma ei tea, mida ma teeks sellega muidugi. Kottesi kaksid. Mängiksid. Ma arvan, et see on natuke liiga suur masin, millega kottesi kaad. Mängiksid PlayStation 5 mängiksid. Ta laua peale niimoodi ja siis nagu, kas see ei tõsta üles? Kükitane. Kükitad sinna peale, et teepäägingut. Ma arvan, et nagu kottesi kaad oleks kuidagi mugavam mõnel muul viisil. Ei, aga sa saad video sellest teha. Okei. Kellele? Kas Microsoft oli see, kes ütles, et nemad see generatsioon pro-mudelit ei tee või? Ei, minu üllest, kas see fuck, ma ei mäleta, ma tean, et keegi on rääkinud neil ju ongi ju, üks on S ja teine on tavaline see oli nagu selline generatsiooni alguses kõik nagu rääkisid seda, et nüüd on nagu see nõudlus selle järgi kadunud, pluss nagu kõik rääkisid seda ka, et oh, et nüüd on 60 fps on standard ja me räägime jõudmisest 120 ja kuskile sinna kanti parimatel juhtudel, kui ei saa 30 isegi hakkama. Et midagi on jah, pekki läinud veids enda mõtetega. Võibolla tuleks mõelda seda, et siis konsoolidel ikkagi ei pushitaks seda 4K-d nii võrd, kui võrd siis frame rate. Aga kuidas sa telekid nüüd?
No telekas näeb sul, 4K telekas näeb sul see full HD signaal ka okei välja. Sa ütled, et see on 4K, nagu sa põhimõtteliselt teed The Touristi, mis oli ka nii-öelda 8K PS5 peal võimeline, aga tegelikult on lihtsalt voxel graafika mäng. Jah. Mm. Või siis ostad omale 4K 120Hz monitor ja mängid sellega esimesed aasta aega 60fps peal. Mm-hmm. Ei tee mingit kreedima rõvedat graafika pornot nagu selles suhtes, et inimesed vinguvad, et nagu GTA 6 traileris ühe tšiki juuksed ei lehvi tuules korralikult või et nagu siin on siit on näha natukene halba tekstuuri ja mingit sellest paska, et no, what the fuck. Mingi graafika onamine on mängud ära rikkunud. On küll. Ma saan aru, et see nagu graafika peab ka nagu edasi minema, aga mingites kohtades võiks nagu piirete tulla mõneks jääks. Jah. Ma ei tea, minu mõist ilus graafika on tuus. Ei no, jah, aga sul ei ole vaja mingid jaburuid asju. On. On. Mitte kellelegi ei ole vaja seda. On. Eriti, kuidas ma muidu põhjendan oma kalleid ost ära? See jookseb hästi sellega. No jah, aga inimene, kes ei oska vaadata, et see hästi jookseb, see tõele navaatu kilusega. Ja nemad ongi süüdi. Jah, nemad on süüdi. Ma juba mõtlesin, et pean ise ennast hakkama süüdi, mis ei, nemad on süüdi. Tuletab seda meelda, et ma ei mäleta, mis mäng see oli, aga ühesõnaga mängisin teleka taga seda arvuti peale, siis pain 4K-se muidugi, sellepärast, et arvuti veab 4K-s mänge välja. Ja siis vaatasin, et okei, noh, kaadrisagedus on 60, mõtlesin, et fuck, ma ei taha 60, et telekas suudab 120, mis lihtsalt, mis ma tegin, oli see, et võtsin resolutsiooni, panin 2K peale ja siis jooksis 120fps ja ma olin rahul. Ja visuaalselt ma ei tinud absoluutselt vahet. Jah. Nii tea, millal ma viimati nagu, ma uutes mängudes lihtsalt panen kohe automaatselt selle performance moodi peale konsoolil ja siis never look back. Sest miks peaks? Xboxil Borderlands 3-ga sai samamoodi tehtud. Mitte mingit vaheti teinud. No mida sa ikka vaatad sellel? Nii kui nii. Stiil on selline, et sul ei ole kasu selles, kui sa paned mingi kuradi quality moodi peale. Võt, täna saab panna episoodi pealkirja, et kes rikkus mängud ära või midagi siukest. Väga hea, väga mõnus. Need inimesed siin. Teie. Teie. Teie rikkusid. Kuradi tahab peab. Teie rikkusid ära, noh. Tere hääleta raha kõttega, noh. Oska kõik Star Wars. Ma ei oska teha seda. Ma ei tea, kas te peaksite ostma seda, aga kunagi võibolla jõuab Metal Gear Solid 4 ei usu. Uutele platformidele. Ei usu. Praegu ainult PlayStation 3 peal saadaval jätkuvalt. Aga mis ta eelmisel aastal tuli see Metal Gear Solid Collection Vol 1 välja ja siis Konami üks produtsent Noriaki Okamura ütles, et noh, et küsiti, et kas MGS4 tuleb ka kunagi uutele masinatele. Ja siis ta ütles, et me teame, et mis värk on, ainu, et me ei saa selle kohta praegu midagi öelda, aga noh, Vol 1 sisaldab 1, 2, 3, et noh, et pange ise asjad kokku. Oota, jõudki ise õigetele järjeldustele. No seal on veel need Nessi aegsed ka, aga ma mõtlen, et... Jah. Just. Aga ma mõtlen, et siis jääbki järgi veel ju see Metal Gear, mis oli see Acid 1 ja 2. Ja, seda ka, jah. Need ka. Need. Siis on see MGS 4. No siis MGS 5. Noh, Ground Zero läheb selle viie alla, eks? Sul on Peace Walker ja Portable Ops. Jah, need on ka veel. Jah. PSP peal kui nüüd 4 MGS mängu. Oli täiesti, jah. Täitsa rits. See oli ikka kui nüüd platform, ma räägin. Oli. Eks siis sul on põhimõtteliselt 6 mängu ja... Aga noh, siis tulebki täpselt välja. Jah. Aga ma ei usu, et MGS 5 Switchile tuleb. Ei, tegelikult, oota, PS3-el ja Xbox 360-el ta jooksis ju ka mingi 32. Jah, oli küll hea vana versioon. Ilmselt see mingi PS3 port võib tulla. Jah, saavad panna. Ja siis, kui tuleb see kollektsioon, siis võibolla on Switch 2 juba, nii et unus. Siis võibolla müttab minna. MGS 5 sai, mis ta oli, 9 aastat vanaks või? Just. 1. septembril, jah. Võt. Nii et... Palju õnne, Metal Gear Solid 5. Olid ajad.
Oota, Ragnar oli see, kes lubas installida selle. Ei, ta kas te kirjutas, et ta installis selle? Ma ei usu. Esimesel septembril. Ta valetab. See oli osa tema stand-upist. Ragnar ongi stand-up. Jää, pühapäeval, kui ta pani Concordiga peale. Türavad, see on krebib järjest. Jeesus, kaks klassikut järjest. Concord ja Metal Gear Solid 5. Me ei tea, kumb on kui parem. See on solvang juba. Mm-hmm. Ja viimasena uudiste ajal saame rääkida sellest, et Remedy ja Annapurna panevad leivad ühe projekti jaoks ühte kappi, selleks projektiks on Control 2. Nice. Või noh, tegelikult mitmeks projektiks, aga Control 2 mängumaastikul täpsemalt. Ja siis saavad ka aitavad, tähendab Annapurna aitab tuua Remedil asju filmi ja televisiooni. Enda mänge. Enda mängu tegelasi. Tuus. Mm-hmm. Soomlased valutage maailma. Let's go! Need olid uudised. Mm-hmm. Tuletab meelt, et peaks Alan Wake kohe ostma. Jah, peaks küll. Jah. Miks sa seda teinud? Sama piinlik kui Ragnari ei. Metal Gear Solid 5 mitte mängimine. Ei, ma mõtlen seda lihtsalt, et ma olin nagu kahe vahel, et kas osta arvutile. Aga arvutil on ta Epic Game Stories. Mm-hmm. Ei viitsi seda installida. Siis jääb üle vist Xbox ainult. Aga Xboxil ta nägi päris pask välja. See võib PlayStation 5 kosta. Ei, ma ei viitsi. Jaa, enam ikka. See on variant. Kui Metal Gear Solid 6 tuleb PlayStationile, siis ma võin osta selle. Mm-hmm. Ja. Delta vist tuleb igale poole, va? Jah. Mm-hmm. Aga see Delta... Ma ei tea. Selle, tundub sus. Selle need esmamuljed tulid ju iluti välja ja siis kõik suhteliselt kiitsid seda minust. Okei. Okay. No eks näis. Et olla hea olnud see väike mekk, mis nad said. Mm-hmm. No võib olla, eks näis. Ja, aga ta saab ära vaadata küll, jah. Võt siis. Jah. Nii. Andri tahtis... Käisin Alieni vaatamas kinos. Romulust, jah. Romulust, jah. Mm-hmm. Meeldis. Ei meeldis. Algus oli sitaks lahe. Mm-hmm. Kogu see kaevandusplaneet mm-hmm. ja kogu see Alieni Stranger Thingsi vibe täiega, mm-hmm. et mingi lapsed proovivad mingid asju teha. Ja siis kuidagi lõpp läks tüütuks. Läks küll, jah. Lõpp läks sitaks tüütuks. Lõpp läks väga siukseks... Best of X kõikidest osadest. Või noh, mitte, et see film üle üldse ei oleks on siuke best of kõigest, aga jah, see lõpp oli kõige nõrgem koht sellel filmil. Seal vaatasime enne kinnaminekut esimese osa uuest ära, see esimese osal oli täpselt sama teema, et ta nagu lõppes mitu korda, mm-hmm. aga esimese osa puhul see töötas minu mõelest väga hästi. Ja. Esimene osa siiani töötab täiesti perlises mm-hmm. kui hästi. Mm-hmm. See on fenomenaalne film. Ma ja. Ise vaatasin peale Romuluste esimese osa ära ja siis ma mõtlen, et How the fuck, see film on ju mingi 76 tehtud. 79. Või 79. Ja see siia maani on nagu nii fucking banger film lihtsalt. Mm-hmm. Jaa, täpselt. Ja see uus film on ju esimese ja teise osa vahel, on ja? Loo mõttes. Võimalik. Vist. Alien Road kontrollin üles timeline. Kus ta on? Teoreetselt vist peaks olema. 20 aastat peale esimest ja 37 aastat enne teist. Okei, okay, päris huvitav loogika. Mm. Aga noh, eks seal selles mõttes seal lõpus ju pritsiti mingisugused asju sisse, mis on nagu, et jah, et umbes, et saab sealt mingit kõrval lugu hakata tegema, nagu ikka mm-hmm. sugused asjade puhul on. Aga kas on vaja või? Ja ei. Raha, sa näed, et Alien Romulus läheb hästi, sa mõtled, aga spin-off, baby! Aga kas ta läheb hästi või? Ma ei tea, ma eeldan. Kiidetakse siis. Kuidas sa nagu... Paremini Borderlandsile. Mm, see latt on väga madal. Et kuidas sa tehniliselt seda filmi hindad, et noh, minu mõelest see arvutigraafika kohati oli seal päris nagu vilets. Aga see on minu mõelest siukest filmide probleem üldse, mis ei ole nagu mingisugused 3A-ga filmid või 3M-iga filmid ja kuidas me peame ütlema selle kohta. Kui on 3M-i, kas need siis nagu loperdavad? Ei, nagu movie 3M-i, nagu movie. Lihtsalt seal on lihtsalt see probleem, et need eri efektid aeg tegemiseks jääb nii lühikeseks, tänu millele nad
on nagu nad on, on, aga see üks tegelane, kes seal oli ikka, tema jaoks oli väga vähe eri efekte vaja, sest et ta päriselt nägi ka samasugune välja. Nii, oota, kuidas me... Ma tea, kas ma saan spoilida või ei saa? Ei, ma ei ole veel näinud, ma võibolla vaatan. Igal juhul sa ju saad aru, millest ma räägin näin. 283,4 miljonit. Oli mis asi? Eelarve? Box office. Aga palju tal eelarve oli? 60-70. Ta tegelikult tundub siuke 70 miljonilise film. See on frantsiisi second best tulemus. Kuidas panu? Päriselt või? Jah. Okei. Okay. Mis on esimene? Esimene? Jah. Esimene? Esimene tulemus. Esimene? Esimene osa. Ah, ei ole. Pff, see on 79 ilmend, come on. Siis ei olnud raha. Ma ei tea, siis Prometheus. Prometheus on, jah. Päriselt või? Mm-hmm. Ja Prometheus on siis kõige eellugu, on ju. Jaa. Aga nagu tal turundus oli hea taga. Budget 80 milli. Mm-hmm. Siis ma mõtlesin, et jääb sinna kukku. Box office 285,3, see on Wikipedia arvatel. Ah, Prometheus eelarve oli suurem minu mõelest. Võimalik. Ma mäletan, et see hype oli selle filmi ümber ikka reigelt suur ja siis kui ma seda filmi nägin, siis ma mõtlesin, see on kõige sitem Alieni film üldse. Ja siis tuli... Ja siis tuli veel sitem. ja siis... mis on peale seda üldse see oli? See Covenant. Alien Covenant. See, mida kogu aeg, mille eksistentsi ära unustan, olles tegelikult ise korraldanud selle filmile hüüsvaatamise. Ja. Kus juures kõige parem on see, et mul on Blu-ray peale ostetud kogu see Alieni noh, kuuene pakke, eks? Aga ma kogu aeg, kui ma... Kuus pakke. Ja siis on see, et Kui ma selle esimest korda lahti tegin, noh, ma endale ei teadvustan, ma lihtsalt teadsin, et ma siin selle Alieni collectioni, siis vaatan, et kuues plaat, mis asi see on, vaatan, aah, see on see siit, ja siis pain ta kuhugi sinna... Kuues? No, kuus filmi on kokku ju, enne Romulust. Alien 1, 2, 3, 4. Aah, see on see, Covenant on ka seal. Selge. Jah. Jah. Ja siis... Aga sul ei olnud nagu mõtet, et Alien Covenant, sul on õppis Prometheus. ei, Covenant vaatsin, lõksin selle plaadi kuhugi sinna teiste plaatide vahel. Alien on kirjas, popi. Prometheus budget 120-130 milli, box office 403,4 milli. Ja vaatame Covenanti ka nalja pärast. Budget 97-111 milli, box office 240,9. Kus juures ainukene, mis mul nagu Alieni filmidest meelde ei tule, on teise osa plot. Mis seal oli? Palju Alieni. Ta sai lapse. Sest Leidis ma mäletan, lapse. Et kolmandast oli Leidis, ju... Leidis või? Kas ta ei saanud tulnud ka klasselt või? Ei, neljandas oli sai lapse. Ah, neljandas. Siis ta lasi selle kosmoses. Ei, ta leiti ju kuskilt kredima driftimus kosmosest, kellega ta seal lapse saab. Ise endaga. Ja tal oli laps, tal oli juba laps. Kuret teid. Arva ära, kes on Alien Isolationi peategelane. Jah. Ripley tütar. Ripley tütar, jah. Rippe. Baby! Aga see, noh, Kolmas oli see, kus ta vanglas oli. Ja siis neljandas oli juba tema see kloon oli. Ja. Vist, ja. Mm-hmm. Kes tegi hästi mängis kossu. Ja. Neljas oli ka jõhkralt halb, aga mitte nii halb kui... Neljas on fun halb. Ja, fun kolmas on igav halb. Kõrreb, me peaks kolmandat vaatama, ära sest vaata. Vanasti ma nagu mäletan, et mulle hullult meeldis see. Vai, miks kellegile peaks meeldima? Sest, et ta Allan oli loll lapse. ma ei tea, ma nägin päriselt kolmandat osa, siis kui ma võib-olla mingi 7 aastane olin, kümnene või ma ei ja, ma nägin ka esimest korda mingi väikse tätine, mõtlesin, et oh, kõik raudselt vaatavad Alieni ja saab homme koolis rääkida, kõik vaatasid TV3-lt mingit lõbusat filmi. Ma olin ainuke tolgus, kes vaatas Alien 3 kanal 2 pealt. Sa olid ainuke, kes oli mingi traumeeritud päriselt koolis nurgas. Oi, blää, võt. Siuksed lood. Kui kõigil on veel Alieni mõtteid, siis on need oodatud. Kui ei ole, siis tõmbame episoodile joone alla. Võite kirjutada alla kommentaaridesse lisaks siis enda kõige kohutavamale liiklusõnnetusele selle, milline on teie arvates kõige parem Alieni saaga film ja milline kõige sitem. Ja milline kõige sitem. Mm-hmm. Ja milleks kasutatakse need valgeid pakkeautomaate. ja kõik need küsimused alla kommentaaridesse järgmises episoodis. Aga oota, üks asi veel, et
Alien, esimene Alieni film ei saa kõige sitem olla. Ja kes ütleb, et esimene selle pänime ära. Jah. Mm-hmm. Tavai, tšau. Tšau. Tšau.